Ah, na tama. How far na? Sama. Koyo. Yes, sir. Ọtẹn ma tama wẹ sẹ owa. Ọtẹn mwẹ dẹdẹ họn. Mẹ sẹ owa nọ dẹ, na tama wẹ, na tama wẹ ghi sẹ evba. Wa ghe tọ mianmian, ọ ma tama mwẹ. Ọ ma tama wẹ? Oh, my lakoko. So, vbene mẹ, emwi rhọkpa, ẹ na wẹ ha. So, ọ ma tama wẹ? Ọ ma tama ye, wa miẹn mẹ na, de ne ọ te khin tama mwẹ. Emwi rhọkpa sha. I na wẹ ẹmwẹ nian, Osamakue a te mwẹ na. Irẹn wẹ vbe ya rẹn wẹ vbe. Yes, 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 yeah, yes. Yeah, no. Na wẹ, iran ka tama mwẹ wẹ okhuo ne imẹ a rhie ye owa zẹ evba mwẹ. Ẹdẹ ne imẹ a wa rhie sẹ owa. Ọ wa enjoy ne bio. Yes now. Ọni wa ma vberriọ. Enu wẹ do miẹn imẹ ba ne u te do gurri owa ima nodẹ. Wẹ wa ta nian, mẹ ma enu wẹ wa nu a ta lọ na. Ah, o, wẹ vbene iran ya tama mwẹ vbe iwan dee, iran wẹ okhuo ne iran wa rhie ye owa, wa enjoy. Wa te unu rre na. Ni wa rẹn. Ọ ma. Iyo ne imẹ wẹ gba rrọọ zẹ vbe igba khian, you know, boyfriend and girlfriend. You understand na? Ma gba rrọọ zẹ vbe igba khian. Zẹ vbe igba khian na. Ma understand. Igba khian. Yes now, as in. Ọgẹ yi. Ne ima gba rrọọ zẹ igba khian. Ẹmwẹ wẹ, iran gele kha gha kpẹ egbe vbe owa erha ọmwa, a na kpẹ egbe vbe owa. Erha ibiẹka ọnii iran do a ya ọmwa ya wẹ wa. Vbene imẹ wa ye na, ma miẹn mwẹ na, u dẹghe mwẹ. Ma ru wẹ khẹke, ma fit egbe. Ao, u ma understand the. Yes, you understand. Vbene uwẹ wa ye na nian, u ma emwi ne ọ khẹke wẹ. I wa wẹ vbe ore, u ma rẹn iran. Na wẹ imẹ, ẹmwẹ wẹ, ọ ma. Ne ikhuo mu. Wa, wẹ ne ima gba rrọọ zẹ vbe igba khian. Ẹdẹgbe danmwẹ ọdọ vbe, ẹdẹgbe danmwẹ ẹgẹ sunu. Nonsense. Mẹ ọmwa ne ọ vbe khuan agbọn o, ke a rhie evbare ẹghẹ na, a wa vbe a wọn sẹ ne ọ dọnmwẹ mwẹ wa gbe ọmwa, u vbe wa dẹ ke otọ ye, ma miẹn evbare. Na wa wọn sẹ ne ọ dọnmwẹ ma sẹ na. Piccolo, vbe ọ lọghọ yi? Ọna hẹ. Ne iran wẹ ọ fi tama ẹn tan, ọ wo igbinna muẹn, vbe ọ lọghọ yi mẹ wẹ fi ukpẹ ghe vberriọ? Wẹ rre evba. Ọmwa mwẹ gbe mwẹ na. Ọmwa mwẹ gha gbe, ọ ma kere vbe evba ẹre ne u ya mu, ne u ya le nu. Ne imẹ a le evba ni ye. Vbene u na gha mu zẹ rẹn, mwẹ bun bun gberra, a mẹ gha bun. Ẹne u ya le evba mẹ ni ye. Kene iye wa kpa. U vbe ye obọ, ọtẹn nọ te gha mu mwẹ. Te ne ọtẹn nọ te, a u vbe ovbi ọkhan. A u vbe ovbi ọkhan ba, ẹghẹ ma wẹ ya, u ya khu ẹvbo ẹzekẹn nẹ dia, ekia wẹ kpọlọ sẹ ọvbokhan nẹ. Ne u vbe na ovbi ọkhan. Wẹ ne I ya gu ivbi Osa wẹ sẹ vbo, wẹ te iran miẹn wẹ nẹ. Iran miẹn mwẹ nẹ. Adeba. O, wa mu mwẹ emwa na. O mu mwẹ emwa. Ne I tama wẹ, wa rẹn wa gha rrie evba agbọn vbe owa na, avbe ibeleka 2020 rre ẹvbo na, ya friend ọkpa, ne ọ do gha le evbare nuẹn. Rhunmwuda ne u ta na. Yes, ya friend ọkpa. Ọghọ te rhie nuẹn ne I na kpe ikhuo rrie owa na, okhuo wa mu owa na rria. Wẹ viọ iran dee. Ọ wa re bizẹ bizẹ. Ẹn, abakha. Wa miẹn, okhuo wa gba owa na na. O ne ọ mu mwẹ emwa, ne odẹ igue ne a tama guan, ne ọ kue yọ mwẹ zẹ vbe igba khian mwẹ. Wa miẹn ẹbọ ọkpa ne a tama mu gbe mwẹ. Uwẹ? Vbene a tama ya rhovbiẹ mwẹ. Ọ wa mu mwẹ emwa na na. Ne a tama na rhovbiẹ wẹ, ọtẹn mwẹ nọ diọn. Ẹhẹn. Ẹgẹni, ẹgẹni rhie fua nẹ. A wẹ ne u na le evbare mẹ ya tie adẹkẹ ẹre. U vbe ọtẹn nọ diọn. Dọghe nọ. Wa kho wa. Uwẹ. Ne a tama mẹ wẹ, mẹ ma rẹn bati mẹ vbe ẹki ne I ya dẹ, I ma rẹn size ne I gba. Ne a tama. Ẹn. U rre emwa si osi evbare. Wa vbe mu ukpa mu uwẹ nẹ ghẹ, ẹmwata vbe na. Ọ ma ne ọ wẹ emwi vbe ọvbokhan. Oya ne ọvbokhan ya nene hin. Ne a tama ne ọ sẹ ne uwẹ a biẹ, u ya gu ẹre guan. Wa ye ukpọmọmọ, ye ukpọmọmọ. Mu ibiẹka. Ẹnu a ya vbe, avbe palace. Ọ na ke ya. Vbe ọvbọ na yi? Ne iran ya ukpẹ ni wẹn, ukpẹ baba ne baba wu sia, ọ ma khian ne ya fo nẹ. U ma khian ne ya fo ne ya solo esu ya vbe junction. Avbe aboki ni wa viọ gite, I vbe gele ya rhie emwi vbe ẹghẹ ni, ya wa re mu agbẹ ne baba kpa. Ẹdẹdẹ ọre stew nẹ, ne owo wa kpọ. Ọ mu emwa na na, ẹgu mwẹ, emwi ne ọ mu mwẹ, ọ ye kpẹkpẹbu. Ẹ, ọ ye kpẹkpẹbu. Jesus. Justus. Osama kue wan. Ẹ vbe ye. Ọ vbe ya sẹ a vbe nu ya si gue a rriọ. Ẹdo vbe vbo vbo dọ. Ẹdo wa ye reke nọ ye. Ẹdo wa ye. A wa ye, wa ya kpan vbe guọghọ ẹvbo dọ. Ẹ ne kere. A wa kalọ ẹdo. Justus. Ọna ma wegbe ẹsẹ ti kalẹ. Ẹ wẹ ma na wa rhan ọnẹ. Ọ rhan ọnẹ ni a ghi ya, ọ ma kpẹ ne uwẹ kpa ẹvbo na. Bẹghe ne ọ rhan ọnẹ. Igho na rhan ọnẹ, ọ kpọn gbe diọn vbe odọ, avbe ẹgbo nọ rre evba. Akọ ghi ya nẹ nian. Ẹ, vbata. Ẹ ne kherhe nian. Ọ ẹko rhan ode nẹ, ọ khian do ban. Avbe ẹdẹ na sẹ dian ban. Ẹ i vbe tie mwẹ na. Tie mwẹ ne okhuo na mu la ide. Ọ ma. Sister, no call. Hello? Sister? Emwi ya wa vbe ma ọmọ. Odọ avbe ye. Ẹ o, mẹ wa rre village, do tue, vbe do tue avbe ọse mwẹ vbe dian. A guess. We need a guess eva. Ẹhẹn, okay, ne ọ wa ma, ne ọ te iran winna vbe owa vbe ọkpọn, akpọkpan vbe ya. Iran eva. Ọ ma, mẹ ma ya okọ nian, but ya sẹ do, ya khama vbe ọse mwẹ. Iran vbe mwẹ ọtian ne okhuo ne ọ travel nọ vbe ma. Ne ọ wẹ guess ne ọ ma lọghọ na miẹn ẹghẹ na. Iran ni tale tata fufu, ọ bun sẹ vbe ẹghẹ na. Iran i to gha guess ni rre Ẹdo na. A ye miẹn ne ọ ma, ọ ma ya sẹ owa, but wa rhie igho mẹ o. Mẹ wẹ business ni igho ye. Ya sẹ owa, ẹ wọrẹ, unu na wọ urgent do na, ya khama ọse mwẹ nian, ya mwẹ ọtian noko. All right, ya miẹn ya guẹ. Okay, okay, okay. Samako International. My brother, well, ọtẹn noko kọ. Sorry, ọtẹn noko nọ, wẹ gualọ guess. Ya sẹ do ya khama avbe ọse mwẹ. Wa sẹ wa gualọ guess. Iwẹ ya khama avbe ọse mwẹ vbe do, dia mwẹ ọtian noko. Uwẹ na tẹgbẹ vbe ya eje. Dino wa gua, wa tama vbe ọse wẹ vbe do yi. Wẹ mẹ, ọ wẹ a rhie evbare na yi mọ nu rria. Wẹ mẹ ghe, ibiẹka ikhuo vuọn ẹvbo na. Ẹ ghe si vuọn ẹvbo na nian. Wẹ winna na. A wẹ 50 ọtuẹn gualọ. A wẹ igbe, unu igbe ọ gualọ a. Ẹ o la eva kan wẹ, la o. Ẹ ghe si kpọnọ ikhuo kpọ nian. Ẹ, vbe wi ma na. Vbe ma te. Ni ma o. U ya rhie evbare na yi mọ nu rria, a just us, a wọ tọ na. Mẹ wẹ hia ba ẹ ni. Iya. Amẹ ni ma o, ma vbe ọtẹn mwẹ, ma wa kobọ kugbe, ma wa le guess nọ ma. Ne sọgọsọgọ nọ wa mwẹ character. Eso ro oda ye odobọ ye osato odọ. Ehe nian. Ogie obọ kẹ rhunmwuda ọghe urgent ya gualọ. My brother, ne imẹ rere gualọ nọ ma. Mẹ wa do su wẹ nian, mẹ wa ya gualọ na. Wẹ ke kpakpa. Ọmọ, ẹ wa lẹ. Ẹ dia. Piccolo. Piccolo. Epa. How far na? No, ẹ wa na. You just come cap throway for outside here. Ovbi na tua gbe, ai, Osanobua wa jẹ ho yọ. Hey, my brother. How far na? Irọ. A business ọkpa rre, my brother. One business don come. The business na ni vbe. A guy na get a Justus. Ọsẹ ma na know them na. Oh, Justus! Aye, Justus, Justus. Yes now, Justus dey here try yesterday now. Okay. Imẹ ya tama wẹ no de, okay, de, Justus dey here yesterday now. Justus, you dey Justus ma na gualọ mẹ. Oh, tama wẹ gie ohun wa ya gu mẹ de ni. Okay, I think na. Yes now. Okay. But Justus wa to tama vbe Justus ma na rapport. Ọ wẹ vbe ẹvbo na vbe ye na, ah, everywhere dey na. Ọtẹn na wa call ẹ. Ọtẹn na ro ebo, ọtẹn no. Ọ na wa call ẹ. Ọ i wa pick, ọ wẹ hello, iran vbe ọtẹn na guan. Ọtẹn nokhuo na wa tama wẹ irẹn gualọ guess eva ne iran viọ rrie ẹvbo ebo. Two girls. Ọkpa gu irẹn kpọnkpọn, ọkpa gu irẹn họkpọn. Ah, iran viọ rrie ẹvbo ebo. Ẹ gualọ okpia nọ ya mu. Ẹ gualọ okpia, de nọ, ọ gualọ okpia, ye ẹmwẹ ọdọ vbe odọ. U ma ẹghọ rre owa ọdọ. Okay. Ama, vbe khian ẹre na, vbe ya suẹn na. Justus na wẹ iran sẹ do, iran tama vbe ọse irẹn nọ rre do, ne iran gu irẹn gualọ guess. Na wẹ, ah, Justus. Ai. Ima vbe Piccolo rre mwa. Ai. Justus na, ọ i jaja mu gbe otọ. Mi no understand. Mẹ na wa rre ẹvbo na. Mẹ nọ organize. Ẹ na tama na wa, o, mẹ vbe ọtẹn mwẹ. Ah, ba organize show na nia. Ah, ah. Ọ na gu. Ọ ka ma mwẹ nia. Ọ na wa si ayi. Ọ wẹ ne ima zẹ gie. Koyọ. Yes now. Ọga. I tama ẹre, ọ na wẹ, okay, ne ima, okay, fi ovbi ẹghẹ ne ọ ma rre egbe na, ne ima organize iran. Ne ima zẹ gie wa. So, I want to run the matter now. Uwẹ wan na. Yeah. Ẹ ya na rhie okhuo. Uwẹ wan na wo okhuo ne ima ru dẹ. Piccolo. Ya wa ba iwẹ. Piccolo. Ya wa fi reality. Piccolo. Na business come so. Nọkhua. Ah. Nọkhua. Wẹ a zẹ kpẹ a do a ni je, even a ya sun ẹ, ọ na wa. Akhuẹ mẹ a sun winna o. Ah, akhuẹ. Akhuẹ a wa sun winna. Sẹ Ekolo, akhuẹ. Akhuẹ, tama wẹ nẹ. Akhuẹ. What, yes. Yes, this boy sef. I don't know what to do. Akhuẹ. Piccolo. Ọmọ ni a. Akhuẹ a sun winna. Piccolo, see business. Business no go. Big one, big and mighty. Thank you, Jesus. Ọmọ, ọmọ. Everywhere good now. 4 plus 4 equal to 44. 4 plus 4, 44. 4 over now. I don't be back with one. 44, eh? 44 now. Setting, eh? Piccolo. Then I hear. When I hear. Oga, business. Ọna ọga, a ya mu passport. Okay, nọ na bu passport. Wa wa dia vbenian. Wa gbe wẹ fo, wa piẹn. Eh, Piccolo. Okay, business ni ni ma wi ma. Ẹhẹn na. They just toss mu rre. Ọga, ọna wa ya mu ni yan ye. Ọna hẹn wa ya mu yan ye, wa wa ya na mu yan ye, wa judge fua. Wa na vbe miẹn ọna, Piccolo, wa na vbe miẹn ọna. Ẹ sokpan mu picture. Do nu wọn, wa gua rrie. Huh? Ne ọ yan wa rrie, iwẹn te bun, wa gobe kpa. Na wa obọ tapẹ, na wa rrie fi ukpọn. Piccolo, wẹ gọ na gbe baba Piccolo. Eh? Gbe baba, baba ma wo nẹ. Piccolo, ọ vbe ya ra o. Ọna hia wa ya mu ni yan ye. Vbe jet wa họn. Snap your passport 400. Snap passport 400. A wa rhie ma 200, ọga. 200? How? Ba rhie 200 ye? 350 a rhie yi. Rhunmwuda iran na, ovbi ẹvbo ọmwa. Ah, ah. Ekẹ mwẹ da mwẹ na si ọkhọ ma na ku enu na. A rhie 250 last. How? 350. Oko mwẹ. U ya gualọ wẹ ne a ya mu 350. Ọ ma nọ na wo, ah. Oko mwẹ ma wẹ ne a ya mu nẹ. Okay, vbene a ya mu ne iran passport ye. Ọga. Ne iran shake yan. Dẹ wẹ ghẹ. Okay. Wa wo na miẹn owu nẹ, hẹn. Okay. Ẹ o, ọga. Ẹ wẹ mẹ bẹghe vbọ. Ah. Oko mwẹ. Wẹ yin yan ọda e. Mẹ yin yan ọda, ẹ ta, ẹ wo arrange mu ohun vbe iran na ban. Nene mwẹ wa te tell me carry account so tell me. Ẹ wa zẹ bo wẹ. Ẹhẹn. Ai, Jesus. Mu mu ogie vbene wẹ ne u ye bubẹ. Ọma. Ẹhẹn. Ọga, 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 ọga. Jesus. I ghi mu, I ghi mu, I ghi mu. Fi mi, fi mi dẹ, fi mi dẹ. I ghi mu. Ah, ah. Erriọ vbe dekun ọmwa vbọ a? Ọga, yo wa. Ivbi mwẹ foto wẹ nẹ. De ne mwẹ foto mwẹ, I ghi mu. Ọ sunu wa khuẹ na vbe rhie yi ba ẹre. Abeg. Ah? Ọ sunu wa. Wa hae? Wa hae? Picture. De ne ọ sunu wa khuẹ u rhie yi wẹ. Ani picture nọ khua na mu yi ba ẹre ni. Wo ni ba be va yọ wa o. Jesus. Wo ni ba be va yọ wa o. Wa vbe za o. Vbọ sẹ ne I te za o, de ne ọ sunu, de picture ne u gualọ ne uwa mu yi ba ẹre. Ọkhua ni na ne foto, iran do mu table yan. Ne iran do rhie ebọ ọkpa ka rhie ba ẹre. Ọga! Yo, I gie abọ nuẹn nian. U mu egbe ne ọ ya gbe mwẹ nẹ, vbene uwa gbe baba. All right. Ọga. Wa miẹn. Ya gua le kina na kpẹ. Ivie! Ivie! Ma! Ivie vbo na? Wa vbe odọ yi? Iyobọ vbe olu ne ọ rre ẹzẹ kẹn evba, ọ khian do sọn gbe etẹn mwẹ. Kọ, la do gu mwẹ rhie igho na, rhie gie iran vbe eke ne a zẹ meeting vbe odọ. Ẹ muẹn fua, eke ne a zẹ meeting vbe odọ. Ije ne ovbi na vbe tuan sẹ na, I vbe tama ẹre te vbe iyobọ vbe olu wa sin. Rere yo rre ne u do miẹn eke na vbe ọlihun ni. Ivie ne ọmọ ne ọmọ. Ẹ ivie rhọba ẹre gelegele nọ. A khian vbe mwẹ zẹgiẹ o. I ma tian wẹ dọmwa ni ẹ i tian. Hai, hai. Iye mwẹ, wa rhie catapult nọ. Sa uhunmwu. Hai, ru moi, ru moi. Hey! Come on, da. Oh, yeah. Come on, da. My name is Gare Wari. Iye mwẹ gie mọ. Eh. Iye gie wọ. Eh. Aje wẹ mẹ nọ sunu ẹvbo na. Vbọ sunu yi? Ani wẹ mẹ yọ. Ai God. Miẹn ne wa ya Mister Lucky ẹ. Wẹ ke ma je na, u i gue ne ọ rre ugue ma wa vbe je, I ladian irẹn rhọkpa ne ọ sunu, vbe ọ sunu yi? So, iran wa viọ emwa rrie ẹvbo ebo, wẹ ma rẹn. Iye, Jesus, I ma. Yeah, Jesus. Ere two chance nọ ka wa ya fo na. Just remain two chance. U ma register. Oh. Where you register, brother? These are people miss the luck. Oh. Brother, where you were now? I register now. Ẹre, imẹ te gu wẹ ma wẹ. I can register you, yes. Igho ni ọkpa mẹ mwẹ igho, iye mwẹ vbe mwẹ. Eh? Igho ọkpa ne ọ wa kẹ vbe ma 3000, iye mwẹ rhie mẹ wẹ ne I ya zẹ ighe meeting ni. Igho gue wẹ? 3000. Okay, okay, mudia. Okay, ni ka khama wẹ nẹ wẹ. A wa miẹn ọna, iye mwẹ ya take wọn, ya register. Ẹne uwa rhie rre wẹ, ya register mwẹ, brother. Iye mwẹ gbe muan, iye vbe na mẹ ya sa. Agbua. Hi, Jesus. Oh. Ọni ẹvbo ebo ne u ya wa sẹ, u wa call igho. You hear the pluck money, euro, pounds, dollar. Ke ya naira, naira rọ. Ebe ni naira sọn vbe nene three. A call ẹvbo dọna. We are land you na the next day you bring the money home. Kile. Oh. Brother mi. We are land you na the next day 3000 na i gha gbọnrọn. Imọta. Ija. Brother mi, ya wa sẹ wa huẹ. I wa rhie gie iye mwẹ. Brother mi. Ya gualọ erriọ, ya gualọ vberriọ ba ya tọ na sẹ. Wẹ sẹ la, gu mwẹ wẹ. Wọn rọ fa. Wọn rọ ọkpa rre wọn dọla, yọ, mẹ follow so nonsense people. No problem. There is. U la ẹvbo ebo nẹ. Vbe imẹ wa rre emwa na? Ẹvbo ebo wẹ iye na. Wa gọ bọbọ nẹ. Wa miẹn ọgọ na. Uwo ne iran ni, uwo ne iran mu ẹre. Okay, a ghi rre ẹvbo so. Won't you? Idegbe wa rre wa. Iye, ile we. Ẹ kí ju ẹ bẹ́ẹ̀, ẹ? Don't tell anybody. Wa we bo, ita mi jẹ mẹ, ita. Ivie ma ye rre sin. Ne I wa ya gie ọrun sin. Ẹ na ke zọ ama wọ ma rẹn odẹ. Ya ghọghọ. Ya ghọghọ, ma rhie ẹvbo. Osanobua ẹre ma nẹ. Ye, erhunmwu ne uwa na ka sẹ ọkava. Osanobua ẹre nẹ. Vbene uwẹ wa ghi mẹ na, ẹvbo ebo mẹ iye. Iye ẹvbo ebo miẹn o. Ọ miẹn ọna wa gie mwẹ ọba, mẹ na te wa mu mwẹ ọkhian. I wa sẹ odẹ na miẹn brother Piccolo. Ọ nẹ mẹ mẹ nọ sunu ẹvbo nana. Vbe ọ sunu nẹ, I ma wu nẹ. Wẹ I ladian vbe owẹ, irẹn emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo. Ọ na wẹ iran khian wa viọ emwa rrie ẹvbo ebo ghẹ. Igho ọmwa ọ guan, ọ wa rhun eva kẹkan irẹn wa gualọ. Nẹ I ya nẹ mẹ mwẹ igho. Lahọ na igho ruẹ rre ne imẹ a zẹ ighe meeting. Ọ gu mẹ obọ na ni igho. Nẹ iye mwẹ rhie mẹ ne I ya zẹ ighe meeting. Ya lu ọgbẹn, ọ na wẹ, ọ na wẹ mẹ a wa sẹ ebe mẹ khian wa call igho vbe erhan. Ẹ nọ. I do wẹ, ẹmwata ne I wa rhie nene ighe meeting nẹ. Ye, 3000 ni. I wẹ 3000 ni. The 3000, mẹ rhie ne uwẹ wẹ ya zẹ meeting. Ẹ, I wa rhie nẹ. Ta, abọ muẹn, a ye rhie gba muẹn. The 3000 ne u rhie nẹ. A yan igho ne uwu rhie nẹ Piccolo yi. Abọ mu uwa vbe Piccolo a. A ye rhie gba mu uwa vbe Piccolo. Ha? I ghi mẹ wẹ rhie ne Piccolo, u ya rrie ẹvbo ebo, de ẹvbo ebo nọ hin. De ọkọ wa ne uwa na call igho, ne u call ye evba. Erha vbe izu ọ call ye evba. A, wa vbe Piccolo wa ke kudin dọ khẹrẹ. Wa bu Piccolo ne u miẹn igho mẹ rhie gu mwẹ. Uwẹ ọni su bi sua. Uwẹ ọni ghi mẹ ghẹ gba. Ẹ, ivie, ivie ke rhan wa bu Piccolo ne ọ rhie igho mwẹ nẹ. Abọ muẹn, asua, asua, wẹ sua Piccolo. I, wa vbe ghe o. A gbe vbe akọ ku uwẹ ke Piccolo. Wẹ ọ khẹke ne ọ zẹ ẹvbo ebo mẹ wua. Mẹ ye nene ẹvbo ebo. Wa dirty. Okhuo na ma rẹn mẹ, rẹn ma wo ọmọ ne irẹn biẹ ye ye. Rẹn kpẹn, vbene imẹ rhie igho ni nian, ne iran ghọghọ, ẹ ne na khu mẹ ye owa rre ba. Emwa na miẹn gha je, emwa na bi khian ro mwẹ ye. Irẹn khian vbe gbe, ọkpọmọkpa ne imẹ ne iran ya gbe mwẹ wa o. Rẹn ma rẹn mẹ. He. Ye izẹ kpe ma ye, tobọ khian do gualọ ne ọ wẹ ne iran ya do mwẹ ni. Ẹ ma mu nọ ebiẹ. Vbọ sunu? Vbọ sunu? Ẹ, iye mwẹ nọ. Vbọ ru? Ẹ, iye ne ọ ma na agbọn ma mwẹ nọ. Vbọ miẹn? Vbọ ru na? Ọ, iye na miẹn ọmọ nọ ma vbe agbọn. Ọ ma rhie ikugba nọ lele. Vbọ sunu? Iye mwẹ avan na. Iye mwẹ na gie mwẹ unu. Ọ na wẹ ne I ya gu irẹn zẹ ighe meeting, ọ na rhie 3000 naira mẹ. I ma khian te yo. I ma khian te yo. Ọ zẹrẹrẹ mwẹ viẹ, ne I viẹ. Ẹ na wẹ ne I khian. Vbene wa ya khian ghe mwẹ ghe Piccolo. He Piccolo na wẹ a, wẹ mẹ nọ esun ẹre nẹ, I mẹ gia ye, I ladian vbe owa. Ọ na wẹ iran khian wa viọ emwa rrie ẹvbo ebo. Ẹ gele, ne ọ kakabọ wa ya kpamọ odivbo, ọ wa ru eva, chance eva kẹkan I wa kẹ. Ne iran khian viọ. Ọ wẹ mẹ a wa wẹ isẹn ẹbo na, ne I wa do jọjọ isẹn ẹbo na, igho gue mwẹ, igho ne ọ gue mwẹ, iye wẹ ne I ya si ighe meeting. Ọ na wẹ yi, ọ wẹ mẹ a sẹ ẹvbo ebo, wẹ ghe meeting ni, ọ wẹ dẹ ke gbe, mẹ gbele igho rẹ ne ghi yi mẹ nẹ. Ẹ vbene ọ wa ta na, I na wẹ, ọ ma, ẹ i na rhie igho nẹ. Te imẹ i sẹ owa, I na tama iye mwẹ, ne iyẹn ne ọ ma mẹ, iye mwẹ zọ mwẹ khu nẹ. Ọ rhovbiẹ mwẹ nẹ, ọ te gbe mwẹ ẹdẹ ni na lẹ. Ẹn? Du khian lele ọmwa rrie ẹvbo ebo, Epikolo ni gie du bun ẹkun nẹ, wẹ ọ khian mu wẹ a rrie ẹvbo ebo a? Epikolo ọ họn ẹdẹ na lẹ ẹvbo ebo. Ọ wẹ ọ ma tama iran ne iran gualọ emwa. Gu unu ovbi ọkhan na, ijuẹ ma rhovbiẹ ọsẹ, ijuẹ ma wa tie uwẹ, ọ gha mọ ijuẹ. Ye rhie, ye rhie la wa o. I rhie la wẹ emwa. Odẹ vbo? Rhunmwuda owa, igho ni ijuẹ ya gie wẹ uhunmwu, na rhie gie Epikolo, na rhie gie Epikolo. Ẹmwata. Ẹ o, ovbi a mimi vbe wẹ, wa ya ru ẹvbo ebo. Wa ya ru ẹvbo ebo. Wẹ winna ne I ya ru ẹvbo ebo wa. Ọ ma sẹ ne iwinna ma mwẹ, sokpan ọ wa tama Epikolo wẹ te a wa kọlọ igho ẹvbo ebo, wẹ miẹn wa sẹ ebo, ọ wẹ wa kọlọ igho, wa, dade ni igho bu nọ taba, ọmọ ọkpa nọ tie pants. E pants nọ abi pants? Piru wẹ, wẹ te a wa kọlọ, wẹ te a wa kọlọ. Ya zo. Vbene imẹ wa sẹ na, eh? Vbene imẹ kherhe sẹ na, a wẹ ne imẹ do a rrie ẹvbo ebo ọghọe. Iye. Wẹ gue guan. Iye, rhunmwuda, oya ne iran vbe ẹvbo ebo ẹre ne kherhe. Wẹ osa ne iran sa. Wẹ winna ne iran winna. The suffer is too much, my dear. Epikolo, ọ ma vbe avbe tẹmwẹ ẹvbo ebo. Epikolo, na gbọ gbe ne ọ mu ẹre ẹvbo ebo. Ma, wa miẹn igue wuyi, wa miẹn zigẹ iwuyi, emwa na do, ọdọ na, ne egbe ma vbe gba na khian na vbe do, ọ na vbe do ru uwa. Wa miẹn igue wuyi, ne igue guẹ. Ẹvbo ebo mẹ i ye na guan na. Wa kọlọ because u kọ ye odọ, ne u na kọ ye evba ni nian. Ne ekhue mu rrie ẹvbo ebo. Wa hian igue, igue emwa na wa wu kẹkẹ yi. Vbene uwa miẹn mẹ na, mẹ dede mwẹ egbe na ya rrie oya ye, ẹvbo ebo mẹ wa miẹn na. Vbene wa ye miẹn, I wa sẹ ẹvbo ebo, iran vbe gbọmwa vbe mwẹ ebo gualọ. I wa rre vbene Epikolo khare, ne ọ wa miẹn mwẹ wẹ yin wa wẹ mwẹ, wa yi igho mẹ. Wa zuọ vba, avbe ebuebu nọ ma, ni ma ne egbe. Wa kọn vba ne iran mu uwa buẹbuẹ vbe ẹzẹkẹn, avbe ẹwobi. Okhuo na nọ rrọọ. Emwa na yan na do vba mẹ vbe na. Yẹn mẹ rẹn mẹ. Ọ ma wẹ ọmọ ne ọ biẹ yeye. Emwa na miẹn wa ye. Emwa na bi khian ọmọ ye. Yan do gualọ mẹ viọ iguẹ ye ọta iran mẹ nian die owa ni kue do rhie vbe. Erriọ wa nọ, eleven na rẹn, ọkpẹ ne ima ke rrọọ nẹ. Yes now. Because of this issue, wẹ ke ne Epikolo ọtẹn mwẹ na mu DMM na rre. Ẹ o. Ọlọghọ rrie. Wọ́n na mọ̀ rè. Because tama iran experience ni. Ọta ne wan na. DMM. Ugbunu yọ vberriọ, wẹ miẹn ẹghẹ na. DMM. Ó ní kó yà dọ̀ ẹ́. A i gho dọ ẹ. Eh? A i gho dọ ẹ. U bẹghe ready nọ. Wẹ na miẹn? Ẹguae. Ẹguae. A na mu rre. Yes now. Yes now. Ogie mwẹ wa gha nọ. They know. Mẹ i bu, mẹ i bu Enogie sẹ owa na wẹ Enogie. Ghe emwa ọmwa ni mwẹ nẹ vbe owẹ. Enogie na wẹ ọma, ọma. Iran gu ebo guan ne iran viọ emwi ne a ya mu ne uwa foto ne a viọ ye odọ ni rre. Yes now. Ẹn, ne u gha dẹgbe ta ghi guan. La wo wo guan, ghi gu Urhi ọkhọ ya. Fẹfẹ yọ. Enogie na mọ na ẹmwẹ mẹ ne I ya mu uwa foto. Wẹ si. I gha khama ẹgbo ni la. I ghi kọ extra kpa. I na rrie Dubai. I na ke Dubai kpa, I na rrie hamburger vbe Ring Road vbe wa gbe a. Wọn wa. Wọn wa. U ka vbe gba ashawo nẹ. Wa ye yo. Imẹ ka gba vbe ni. Okay. Ọmọ tama mwẹ. Okay. Yes o. Ọna vbe ne ọ ye na. Ọmọ ne a mu yi gha mu wẹ suan. Ukpo ne a dọ yọ khama mwẹ. Yes now. Enogie ni a ma, emwi na gba mẹ. Isẹ o. Ẹghẹ tọ ye kere. Ọna yan wa wa talọ mwẹ. A talọ eke ne ọ ye. Mẹ ghi talọ. My brother, wẹ si, ọ tama uwa nẹ. Tọ vbene emwi ya je na nẹ. Wẹ ma tama emwi ne Enogie vbe iran ru nuẹn wẹ. Okay. Okay. Enogie vbe iran ru ni suẹn viọ emwa ye ẹvbo ebo ẹvbo na. Yele. Ne emwa suẹn ye ẹvbo ebo, na kun emwa yo, ivbi China vbe dee. Yes. Ivbi Germany, ivbi Arab. E ya die ẹvbo na. Yes now. E ya die ẹvbo na, iran wẹ miẹn rre vbe sogu akpata sa. Yes now. Iran wẹ gie mẹ na. Yes now. Iwẹ ya sogu akpata. Hey, ọkha mẹ a tọ kpẹ. Ọkha mẹ a tọ kpẹ. A ma rre nẹ. A rre nẹ ni. Ah, lẹghẹ. Iran wẹ gie mẹ. Very small, kede ọkẹ. Thank you very much, Piccolo. A process na la vbọ. It's a very simple process. A ka wẹ village passport. A do wẹ local government passport. Then a do wẹ international passport. They be Sesi origin. Yes. Sesi origin. Origin, yes. You know, be Sesi origin. Wa so. Iwa ya we ba. Da ka gbe yọ ne wo na ta wo ma ka de we ye igho vbe nọ. Igho vbe nọ ni. Do ka wo nẹ. Yes now. Piccolo help me. I'm experience a Piccolo. Piccolo go help me out. Wa wẹ se o. Ẹmwẹ, avbe ebo hia, vbene ọ ye na nia, ẹvbo ebo ne uwa rrie na. Business na wa rre na, last year ọ ka rre. Mama na, mama inform uwa. Ẹdo ma na a viẹ girls. Vbene ọ ye na nia, ma ho ne emwi ma tie ẹvbo ima. Ivbi ẹvbo ima vbe a jo. Piccolo na wa zọ ivbi ẹvbo ima vbe a jo. So, ma na wa decide wẹ, we will tell the girls in our community. Yes. Then, a vbe fian fian. Ọ wẹ se. So, a process na la vbe ọ bun o. You have to follow due process. Ọ bun. Ẹhẹn. Yes. Nothing wey Musa no go see for gate. Mẹ ne ọ gie odẹ ma uwa. Mẹ ne ọ tama uwa ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Wa na te rriọ mẹ ọ. Imẹ i ke sẹ emwa na, wa li eke mẹ sẹ emwa nẹ. Odẹ vbe wa gu wẹ vberriọ. Wẹ wẹ gu nuẹn. A na hin na wọ. Wọ dọghọ wẹ, u mwẹ mia. Wẹ ne ọ ye na ghe na bi na. Wa ye. U zuọ. Asẹsọkpa degbe ne ọ muẹn na. Degbe ne ọ muẹn na asẹsọkpa. U sẹ vbe fi duan. Eh? Abe tu ho hua. Ayi wa emwa na yi. U mẹ wa. Ọna mi wa. U mẹ wa. You don't know your mate. Dọmọ wẹ rọvbiẹ yi. Ẹ mọ rọvbiẹ sha. Wọ tẹ bọ na. Ẹ o, boy. U na danmwẹ mwẹ ghe. U na danmwẹ mwẹ ghe. Ọna mi wa zọ. Asẹsọkpa ya bọ gunu ba. Gu mẹ guan. U ghi avbe guan. Gunu. U ghi avbe guan. Gunu. Ẹnẹ ki gbẹnẹ ne wẹ zuẹ la vbe ze. U ghi avbe guan. Boy, gbọnọ rọ u na seke ni ye. I gha ti muẹ. I na ru wẹ. I na ru wẹ. Ya tu wẹ hu kponu wẹ vbe egbe vbe agbọn ma su khian ma wo mẹ. Mẹ wẹ ku mẹ. U sẹ vbe fi duan. Boy, ni ta mu wa. Egbe ma vbe ima na, I mu unu kponi kẹkẹ. Wẹ ma bẹghe epa wẹ ghi mẹ sẹ. Unu wa ye. U gunu ẹ. Ọdẹgho. Wẹ ne ọ ye na ghe na bi na. Wa mẹ wa gbọn yi. Ah, ah, wa gbọn na. Wa gu guan yi. U wa tọ wẹ, u na ro vbiẹ mwẹ. Wa gu guan. I gha lele yan wẹ. Ẹ gunu ẹ. Ẹ avbe guan. Wẹ ne ki gbẹnẹ na. Wẹ ne wẹ zuẹ la vbe ze nẹ. U gha, u na da wẹ da mẹ. U na da wẹ da mẹ. Epa gu mẹ gu yan guan. U na wẹ ni. Okay. Ọta piapia, unu nọ sọ tọgọ. Ukpẹ. Ẹ o. De ne ọ wẹ o? Emwi ne ọ ghi mẹ. A da wẹ ji nuẹn rre. Emwi ne ọ ghi mẹ. Emwi ne mẹ tama uwa. Ọ wa hia na do, wa die ma, wa do sẹ gie gbe ni. Ọ wa da wẹ. I wa da wẹ. Ẹzọ wa do. Udia. Kukẹrẹ gbe. Ẹzọ wa do gbe ima. Epa, mo de o fẹ na. O rua. A tu la sẹ yẹn pikọ. Awe mọ fẹ. Ma na gha sẹ ẹvbo ebo. Ma na ma vbe iwinna ukpo. Di mẹ na, ọ na fẹ nia. Okọ mwẹ. Okọ mwẹ. Ọma. Epa wẹ ghe, ẹ mọ ma sẹ iwinna ukpo. Mẹ ẹ na ni nẹ ki gbẹnẹ na. Ẹ nẹ na. Wẹ ghi mẹ sẹ. Mẹ diọn wẹ. Mẹ diọn wẹ. Diọn wẹ. U ma unu yua. Iko. Oya, wa rrie owa, wa rrie owa. Eh? Lecture na full. Epa mẹ kpa o. Ah, wa rrie owa. Go. Epa, wa eva, ni obọ sẹ ha ma wa. Du ọma mwẹ vbe ẹvbo na, eh? Wa ya nọ ta mwẹ ghe. Wẹ ni hẹ na. Ọkpọ ne uwa suẹn na, wẹ mu egbe ne uwa ya gbinna. Wẹ ghi vbe ye tuẹn vbe na, iran eva ni wa ru na vbene bed na mu ya mẹ. Ọ na ku ukpo ne iran vbe egbe vbe agbọn. Ọ ma sẹ vbe ukhiọnmwẹ imẹ. Jesus. Wẹ ya nọ ta mwẹ ghe. Wẹ gbe kan mwẹ vbe ẹvbo na. Ma je wẹ ẹvbo nẹ, ọ ma vbe je. Wẹ ni ya ha na. Wẹ gbe kan mwẹ, gbe kan hin. Gbe kan hin. Wa rrie iguẹ evba. Okay. Iguẹ ne uwa wu yi. Delaiso. Ọ ma de suẹn iran ni wa wọ na wa rre nẹ. Saba ne dẹ mu vbe na o. Saba ne dẹ mu. Ama wẹ ghe ọna emwi iwọnbọ bọbọ. God. I khama wẹ iwọnbọ bọbọ. God, no let they die. I khama wẹ iwọnbọ bọbọ ni wọ na na wa rre nẹ baba na na. Oh God, no let they die today, oh God. Wẹ nu ẹ vbiẹ. Ọ wẹ ya vbiẹ wa do aye. Mẹ rhie iguẹ mwa. God. Ai, Jesus. God, no let they die. Oh. God. Wẹ wa ya gbọ na mu erhan na wa dọyọ na na wa na ye. Ọna mwẹ mẹ a. Wẹ di mẹ tin sọ e, rhunmwuda na respect egbe. Ye. U gha tama ma ne mẹ ke gbe ọmwa sin. Gọe, vbene uwa je na, kpanikẹ ne ọ rọ mwẹ egbe, gu mwẹ ya ẹre egbe. Dọ kpanikẹ ne ọ la wẹ egbe. De gbe uwu egbe mianmwẹ ne ọ kan. Ẹmwẹ ẹvbo ebo nọ. Ẹre ne I sẹ ẹvbo ebo ni je ke ma na, ke ne iran na ya wẹ, ne iran na ya ne ma ta vbe evba ni. Mẹ ke sẹ evba, ne a tama vbe ẹki ne ọ ma ma, iran eva sẹ evba nẹ. Iran vbe ya lele mwẹ suẹn ẹmwẹ ẹvbo ebo ni. Ivie, mẹ ma ka gbe uhi ne uwẹ iwu ima ro ni de egbe miẹn wẹ vbe isi ẹmwẹ ẹvbo ebo ni. Iyo gbe ima mwẹ sokpan iran wẹ gbọn mwẹ ẹbo wa gualọ iran vbene uwa je na ẹbo wa miẹn mwẹ ọghe ne ọ wa mu mwẹ ye ughi biẹ. U na je vbe kpọnmwẹ ọkpa nọ ke wu mwẹ nẹ, gbe uwẹ ọmwa vbe uwẹ ẹbo gualọ. Ẹdẹ egbe la mwẹ ma ka gbe uhi nuẹn. Ah? Iye yo, ya yo, I do ya rhie wẹ isẹ rre, I bọ owa ni yeleke nuẹn. Ẹ ne ọ ma ma na ye na. Ah. Usẹ ne ọ vẹ yan wẹ. Ne ọ zu ẹwu vbene Sweety yọ mwẹ ẹwu. Ya dẹ egbe miẹn owẹ wẹ evba. Wa dẹ egbe ye ye, wa ma wu dẹ egbe viẹ vẹ mwẹ ẹwu ebo ni rre. Wa miẹn emwi a ya wa khian. Ẹ gẹgẹ ye lẹ vbe khian la owa. Iye, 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 iye. Iya. La owa. Ii, ivie ne odu ẹre ma. Mẹ wẹ ne ghẹ i je evba ni ọ na khian. A ke do miẹn wẹ ivie egbe mwẹ side mirror vbe egbe mwẹ ẹvbo ebo na, ya tobọ mwẹ a khian. Mẹ mẹ la ne ye ẹvbo ebo. A ma wẹ ivie khian do mu mwẹ lucky fua. Uwu ovbi ọkhan kherhe ko ne ọ gbe guan odo. Wa vbe ghi ivie o. Ẹ o, ivie sẹ nẹ ne ọ ye ẹvbo ebo a. Mẹ na rhie igho ne ivie, ivie ya zẹ meeting gu mwẹ, I sẹ usẹ khun igho mwẹ, ivie na kpa. Ọ na rhie gie iran ne ọ mu iran ye ẹvbo ebo, ọ wẹ te irẹn ya rrie ẹvbo ebo. Ẹ o, ivie igho ni wẹ ọ khuan ra? Ẹ viọ khun igho ni, mẹ ọ khun igho mwẹ. I hustle my money myself. Mẹ ọ yan igho mwẹ. Ẹvbo ebo ni mẹ mẹ la nẹ yọ yeye, wẹ gha ghe egbe imẹ ya, ọ wa ye de yọ. E package emwi ya khin vbe agbọn na nian. Mẹ a package egbe imẹ, mẹ na rhie ovbi ẹbọn te yọ. Ke imẹ ke ivie a khian ma sẹ. Ẹvbo ebo ni viẹ ye o, igho mwẹ nọ. Mẹ ọ yan igho ni ni wẹ ne ọ rhie gie iran. Igho ni ọ si ẹtin ne ivie gha mwẹ, ọ na wẹ irẹn ya rhie gie iran ni ya rrie ẹvbo ebo. A wa wua. Mẹ ọ yan igho mwẹ, mẹ ọ ye igho mwẹ kpa rrie ẹvbo ebo. Ivie ọ khian fi mẹ a, ẹmwẹ ọ khian fi ivie. Ivie ne ọ vbe a mimi kherhe. Emwi ne ọ khọn mwẹ ya ye egbe mwẹ khian vbe ẹvbo ebo vbe odọ. Sokpan imẹ gha rre mẹ fi ivie, ẹ i ivie ne ọ vbe a mimi ne imẹ biẹ, ọ wẹ irẹn ọ fi mwẹ. A wa o, a wa wẹ iyọmọ ẹgbọvo ọmọ, ẹ i te gbọvo mwẹ. Emwi ne imẹ wa ta wẹ, ẹvbo ebo ni mẹ ọ khẹke, ẹ i ivie. Wẹ ivie a rre owa, mẹ a yo rre. Ẹ jẹ o. Madam, wa wa eni wẹ ban yi? Na dia khẹ, na dia khẹ. Oyin wa gele, ọ, te digba tẹn mwẹ, mẹ na tie ọvbi ọkhan. Wẹ ma okhuo na vbe ẹvbo na. Ọna ma biẹ nẹ. Awa. Ọ biẹ nẹ? Awa wọn wẹ. Mẹ sẹ ne ọ biẹ. Ẹghẹ wan rrie igua mu egbe igue. Mẹ biẹ o. U ma biẹ? Iwọn mọ. Jesus Christ. I ma biẹ. Wẹ rhunmwuda agbọn igue na ye na, mẹ a wa rhie ukpọn mwẹ iran na, wa ghe mwẹ dede. Ẹ, ọvbokhan wa. Ọ wẹ mẹ biẹ nian, U ma biẹ, madam. Ẹ, ikpikpi ye egbe, wọ na yi. Yo, wọ kọ. Ẹhẹn, lare wẹ, vbọ eni wẹ? Ena dia khẹ. Ena dia khẹ, ẹn. Wẹ ba wa gian nọ. A mẹ te gbọn, a be tama wẹ. Ntia. Kiyo. Ẹhẹn. Ewe, uwa gian nọ. 0804. Eh? Uwa 080 WQ 499. Ah, okay, I see you wa. Uwa. Uwa W44. Yes. I'm ready. Lare. It's okay like that now. Vbene u digba na, ọtẹn mwẹ, 400 naira a ya mu passport na, wẹ na mu 350 naira. But rhunmwuda ọtẹn mwẹ na, ọ na wẹ na mu ye 250. Ẹhẹn, ọ na wẹ na mu 250. So, 250, 250 wẹ hẹn rre. Ọni ọ ghi gue o. Yes. Village passport. Village, 250. Ọ ghẹ do 500. Wa hia mu ẹghẹ ọmwa ne ọ ka rre ẹvbo ebo nẹ, wa wa mu ọnii, u kpa ẹbọ ya, ra wẹ ne u la owa. Ọnii 1000. Ọ ghẹ ẹvbo ebo ni ya wa mu, ya wa sẹ odọ. Ẹni ma na wẹ eto na. Iran vbe nọ wọ ta. Yes. Ebo a wa bẹghe wẹ, ah, you've been to many country. Yeah. Went inside. Vbene a ya mu ọghe China ni vbe ẹdẹrriọ. U ma bẹghe ẹre ni wa sẹ odọ na kọ. Yes now. Ọkpa nọ na, a vbe nọ wọ ta. E plane ni ọ wa la street ẹvbo ebo. Plane ọ mu wẹ tuorre. Ẹ park vbe ẹbọ wa la street ẹvbo ebo. Yes, ọ ya drop wẹ vbe hotel room. Okpọ wan rre nọ. Yes. Ọghọ ni ya wa mu. Ẹhẹn. 1000 naira ni. 1K. Oye, 1000 ba. 1000. Ọga. Ọni ọ wa ma sẹ. Sodọ nẹ. Ọghe ẹvbo ebo ni mu na. Ẹgẹ mẹ. Sodọ nẹ. Je wẹ ma. Ah, ah, mọ biọ. Okay. Kí ló ń ná sí ẹ̀ bàbá? Ẹ mọ ijuẹ o, ma ijuẹ. Ṣé wọ́n fún mi? Ẹ mọ biọ. Biko. Ẹvbo ebo a kha na. Biko. Ah, ma gha mu wẹ bọ, a biko, a biko. I gha ma okhuo na biẹ fian mọ nẹ. Okay o. Mọ biọ. Mudia, ọ pẹ tutu tama ni a cancel eni mwẹ. Ẹ o. Egba wo khan na wa wọ mẹ. Ma biẹ uwẹ a, mẹ ti bọ na pikin. Ọkọ, wẹ wa sun na si ẹ banban. Biko. Ne u je. Ma bi uwẹ a, ẹrọ mu wẹ lucky fua. Biko. Ẹrọ mu wẹ lucky fua, ọ di mẹ ne ọ diọn bi uwẹ a. Wa wẹ ebo nọ la ẹvbo. Ye! Unu wa miẹn na, rhunmwuda nọ, irẹn fi izaghe na na wa. Jesus. Ovbi ọtẹn mwẹ nọ, ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ diọn nọ, ma bi ọ. Ye, ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ diọn nọ. Ma bi uwẹ a. Biko. Vbe ẹvbo bọbọ nọ wa si mwẹ igho wo biẹ mwẹ. Okhuo ẹvbo ebo nọ la ẹvbo na na, a? Mẹ gha sẹ ẹvbo ebo nẹ, mẹ iran di mẹ bi uwẹ, odẹ mẹ bi uwẹ. Vbene ima he na rre igue na na, ẹ i mọ ijuẹ, I ma biẹ ọvbe asọn, I ma biẹ ọvbe avan, ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ sinmwi mẹ, ọ ru khin. Mọ biẹ a. Mẹ sẹ ne ọ biẹ a. Iye, a na mu ukpa mu uwẹ rẹn ghẹ, u ma miẹn ne uwẹ a kpe mẹ egbe rre. Rhunmwuda emu uwẹ na wa bẹghe te imẹ da wa rhie ukpe vbe wẹn. Ukpu uwẹ a gele rhie mẹ wẹn, wẹ a bẹghe wẹ, ewin imẹ na, wẹ gha bẹghe vbene ọ khu ẹvbo vbene ọ mudia, wẹ a gha, ọ ma ghe wẹn na ya biẹ. Iye brother tẹmu, iye fan brother. Ivie brother. Iye brother da ma to la leze. Ai mẹ viọ ina. Ai mọ biọ. Agua, ai mọ isu ẹ. Egbo na mi. Ai mọ biọ, ai mọ biọ. Ai mọ biọ. Oya, go home, go home, go home. Piccolo, gbeni a rrie owa. Go home. Ai wẹ mi, ai mọ biọ. Go home. Ajú ọ́fíìsì náà. Larre na tama. Wa si ete ne ra e. Ẹ fi obọ ye kotọ lọ. Wa de vbe wa. Jogbo. Eni ni kina ya je webo. Hai. A miẹn igho ne a ye obodo, ọkpa wa khama ebo. Ebo ne ọ ta, ọ na fian ẹmwẹ, sẹgẹ na ladian. Iran wa zin wẹ, iran ya mu ekete. Ọnii ọfo. Epa ẹmwẹ mwẹ na, ẹ mọmọ ne erha mwẹ, eni do vba tie ẹre khin. Eni ni wa fi ẹvbo rriẹ. Eni ebo a ya je webo. A fi obọ ye kotọ lọ. Igwe wa du, igwe wa du wẹ mu. Hai. Ha? Ẹgusa. Tare, eni na ya gẹ ẹbọ nọ, wa fi ẹvbo rriẹ. Wa fi ẹvbo rriẹ to Ferguson Marathon Makote. Ferguson Marathon Makote. Ferguson Marathon Makote. Ọni ma digbagbe nẹ. A, ọ ma digbagbe. Eni ukpọn wan ni hin nian. Ẹ sọ, wa sẹ na wa mu ẹ. Avbe miẹn na na ghẹ Paul. Paul. Or Peter. Or Jeremiah. Emeka, Mekus. Adobi. Ọma, Ferguson ni 500 naira. Marathon, 500 naira. Makote, 500 naira. That's one five. Uwe wa ma, wa ewe ebo ne wa ne. One five. Yes now. Wa de gbe repeat ẹ. A ye 1000. Egbe ma guọ mwẹ ne unu ovbi ọkhan na. Vigu ẹkpọ wọn. Wẹ sẹ. Yeah, you are a wicked person. Ipala wa ya bọ. Ẹgbe. Ọsẹ, ọsẹ, la, la, la. Elu a ogie fi ko weri ẹ. Idiot. Larre, wa vbe tie uwẹ vbọ yi? Eni mu Ẹdẹkia rrọọ ye uwa. Ẹdẹkia rrọọ ye uwa. Ẹ na ẹ. Ọ gha agialo. Ọ gialo, ọ gha agialo. Ọ wẹ agialo. Wẹ sẹ. Yes. Wẹ sẹ, sir. Wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ o. Yeah. Okay, okay, iyọnẹ, iyọnẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Dọmọ, wẹ sẹ. Wa mwẹ o. Ma rere rre o. Ẹ, ri igho rre. Ya rhie rre pa, wẹ sẹ. Na DMM. DMM Enoga. Imi a wi, imi a wi, imi a wi ọna yọ. Mẹ ma tama uwẹ dẹrẹ vbe ọ gha ro ye mẹ. Ayo. Wẹ wa fọn mẹ to alu ẹ. Ya rhie igho, ima gha ọ ize asa, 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 asa. U ma bẹ ẹbun ne ban. Emwi kha mẹ ne ọ dia gba dee. Ẹ na gba ọgba ni ye mu la. Pico! Wẹ wa vbiẹ ghe Piccolo mẹ nọ. Pico! Iye Pico! Aro ine ye, ye, na mi get. Ah? Aro ine. Pico! Iwa ko ma re wọ se mẹ. Mẹ na si awẹ te business. Pico! Aro, wẹ wa dọ. Okay. Keep doing, keep doing. Oh. Ye. I ma wẹ ne u ye ẹvbo ebo. I ma wẹ ne u ye ẹvbo ebo rhunmwuda ẹvbo ọmwa aghọghọ na mẹ rrọọ ye. Mẹ ye ẹvbo ebo, wẹ ye ẹvbo ebo ọkpa nọ. Ọ vbe hin mẹ ivbi ya gbe orhu uwa. Ẹdan mwẹ ghe iye mwẹ rre ẹvbo ebo. Do emwi ne I ha na? Ọ na ma mwẹ. Sokpan ne ọ i kpa mẹ odin vbe wẹ ye, de iwinna ne uwẹ ya winna vbe ẹvbo ebo. Ma miẹn vbene I kpe obọ na, wẹ a khian ya vbe ẹvbo ebo. Ẹ nene iwinna ọkpa ne iran wẹ na kpe, mẹ a ya kpe vbe ẹvbo ebo. Ayua, ọkpa ni irẹn mẹ khian vbe ya kpe vbe ẹvbo ebo. Ye wa sẹ evba ni, ọkpa ni ne uwẹ wẹ iran wẹ na kpe ni, ikpe ọkpa ni suki ọkpa. De iwinna ne ọ gha winna bẹ? Straight to Thai Road, ukpo. Iye, ẹ rhie obọ yọ mẹ unu. Ẹ rhie obọ yọ mẹ unu. De ne ọ rhie ukpo? Ẹ? Wẹ mẹ winna ukpo ni, mẹ winna ni kẹkẹ. Oko mwẹ. U khian vbe wu ye wẹ bọ, imẹ mwẹ problem tọ ni. Wa ya winna iwinna ukpo. Ẹdanwẹ. Ẹdanwẹ vbene I hẹ na. I khian lele ye vbe ọ hin. I khian lele. I na rẹn ru wẹ. Ya sẹ wẹ ba mwẹ iwinna ukpo ni. Wa rẹn. Iwinna imẹ. Ọ wẹ hẹ ya rhie egbe vbe odọ. Ya ju ma kue ma na kẹkẹ ukpo. Ma na kẹkẹ iwinna ukpo ma rẹn. Ma bẹghe ẹbọ, u talọ na mu ru otọ na, u talọ fo ne na tun. Ofo. Ma miẹn keri ne uwẹ la ladian ni. Vbene ọ ye rriọ wa yeye. Abi? Ẹzẹ ya sali iwinna baba. Iran wẹ kie ebo, iran wẹ ọga nọ. Ọ gu giera vbe emwi ne ọ ma họn ẹn. E wa bọ wọn. Ne u a rrọọ ẹre. Vbe imẹ. Ne u a mi nẹ, abi? Ọ wọ rhunmwuda. Hẹn. Abi ọ wẹ din ne otọ erha na wu. Erha. Wọ nọ gberra nian. Okay. Wọ nọ gberra. Wẹ gie avbe egbe vbe ukpo ni. Ma ma gbinna gbele gbe uwa vba. Ise vba nẹ. Hẹn. Okhuo ẹvbo ebo. Hẹn, si mi o. Iwinna imẹ. Nata. Ẹdẹki one. How far now? I dey o. I wẹ ne I vbe khama ruẹ wẹ, I khian sẹ odọ ye Piccolo. Da Piccolo? Yes. Ọ tie Osamakue. Wa khian ya ru vbe odọ ni vbe na. I ma ye, as in, iran ma khama ima ne ima de vbe na. De ne u khian ya ru odọ ni? Ọghe ọvbokhan wẹ ta ni. Ọghe ọvbokhan u ta ni, ẹ? Iran ka vbe gbẹn lẹta gu mwẹ nẹ, I ke a rrie. Ẹmwata. Ọ, a ka vbe gie na tie mwẹ nẹ, I ke a miẹn Piccolo. Ẹna level wẹ wa ha. Ọ ha ẹnẹ mẹ diẹ. I wẹ ne I do zẹ gie khama wẹ. Ẹmwata. Ne do ye na miẹn wẹ, I ma khama wẹ, I na li eke wẹ a khian, zẹ vbe ọse mwẹ ne khin. Ọ wẹ wa rre na. Yeah, I wa rre na, ẹ. Mi gbe nẹ. Ọ ma, a miẹn egbe later. Mi a do. Mẹ ki wa bọ mwẹ nian, mẹ wa ru ma vbe rria na. Ọ ma, irẹn wẹ irẹn do tama mwẹ wẹ, irẹn ọ ghi yan ẹvbo na. Irẹn i wa ta ẹmwẹ ne ọ sẹ. Ọ ma, dobọ rrọọ, mẹ a vbe wẹ mẹ vbe bu Osamakue. A ke mẹ okhuo vbe do miẹn mwẹ, ne ke do gbe mwẹ vbe ẹvbo na. Mẹ vbe khian na, ọ okhuo ọkpa gua yo. Biko! Ah, wọ khin, uwẹ do mu passport ya be de nọ khin? Ọgọ ni. Get do mu passport wẹ ghe ADM vbe ghe Pico na, yọn ọkpa ẹtin operate ẹ. De passport na rre mu ye wa. De rhunmwuda emwi ne wẹ ya na vbe riẹn, erha uwẹ ya wa. De emwi ne u ya ru emwi ẹre yi? Ẹdẹrriọ ne u ya gu mwẹ guan. Wẹ te imẹ wa vbe a ifọn. Mẹ na wa de gbere, imẹ kẹkẹ do a de ma ghi miẹn wẹ. Ọghọ ni nọ a? Okay. Wẹ mẹ ghi mẹ wẹ mwẹ wẹ. I wa fọn mi vbe ẹdẹrriọ, wẹ ima ni khuerri ima ya ru emwi na. A fọn ma te gbe mu. I ma te take ẹ serious na. Okay, wẹ mẹ vbe ẹvbo na nian, Pico wẹ mẹ. Mẹ ne Osamakue, u kpa mẹ gu okhuo guan. Ọ ma na kue yọ mwẹ ese a. I forget about it. Lahọ. Ọghọ ni vberriọ. Wẹ ma ni khuọ keke ni, ma vbe erha ima yo na. A vbe ka te egbe mu. Ne do ye na miẹn wẹ, I wa degbe otọ ukpa. Lahọ. Ke de ra de ya gu mwẹ guan, mẹ I wa vbiẹ. Imẹ I wa miẹn wẹ emwi na. Ukpe wẹ wa de vbe wẹn. Ukpe wẹ mwẹ khian, ọ khian dan nọ kua. Ọ ya mwẹ wẹ ni do gualọ wẹ miẹn. Ehin, no wonder. Piccolo a wọn mwẹ vbe asọn wẹ bros kpaegbe kpaegbe ulu unu na. Wa azẹn mẹ ma khin. Ọ wẹ, a o, wa, ovbi a wa rrie wa unu na. Vbene kpẹkpẹ ya gbe ukpẹ yọ ro. Ehin, Piccolo tẹ mwẹ na ma mwẹ buan. Ẹ take ẹ serious gbe na. Ẹ ti mẹ take ẹ serious. Ya ma take ẹ serious. So, eri mẹ ya wẹ ni, ya gu okhuo guan ọkpa. Ọ ma na rre wa, I forget about it. Lahọ. Nana ẹmwẹ wẹ ebo na ni ma vbe ọtẹn mwẹ do na, ma ni ma help avbe girls eso ni rre community na. Ọ si ẹ, do, ya for no, mẹ, I no get time. Osa, Osamakue. Lahọ na. Kọ. Lahọ. Ọ ya mwẹ rre nana. Na do ta. Kọ, I mu egbe nẹ. Let's go. Eh? Wana. Ah, ah. Mẹ ma understand. Ẹ wa khian, ẹ wa khian, ẹ worry, a khian nẹ. Yan khian. I will just, U kue yọ nẹ. Ẹhẹn, mẹ wa mwẹ lot of things ni mẹ wa mu o, so before, ọ ma ke wẹ village passport. A do wẹ local government passport kpoba, ọ da kpoba, ọ kha local government area. A do wẹ international passport ne uwa, long process ni khin nia. And wa ni bun, wa ma fi ni gbe ria and all that. So, imẹ emwi ni bun ni think very, don't disturb me with it, I worry. Mẹ a gie ọtẹn mwẹ ne kherhe ne ọ call wẹ. Ọkọ ni nọ wa gie ne ọ do tie mwẹ. As in, ya gha ghe ghẹ, ima ya fẹ ni rre ẹvbo na ghẹ, ni ma mu ikhu ni fọfua, ne ọ ra as in yellow woman nọ rrọọ, ẹhẹn. Ẹ titi tama Piccolo ne ọ do, ne ọ tie wẹ rre. At least wẹ de Caro White ne u ya bọlọ egbe, at least me ne emwi na wẹ vbe ladian. Ọ gha gho ni nọ vbọ. Ya wa kpama na rre bọbọ, ya rrie ẹki. I ya de Caro White, I ya bleach vbe na mu ofigbọn ye rre. Okay. Ẹ worry. Osa. Okay. Bye bye yo. Ne u zagha vbe agbọn, ne u ye ikebe wẹ ni si ivian mẹ rẹn. Oko, wẹ gha miẹn, oko, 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 ọ vbe bu mẹ rre, osa, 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 ne u de vbe aghua. Na let me vex for you, if I vex for you, you collect. Wẹ ne mẹ a winna vbe owa na. Ẹ tu wu rrie ẹvbo ebo, ẹvbo ebo ne ima ru na vbe Gẹẹsi na, ẹ tu wu rrie ẹvbo ebo. Gẹẹsi ya ni rre idunmwu na hia kpa fẹ wẹ, ẹvbo ebo wẹ, e bedroom mwẹ, ẹ ọ wa na end. Ao, e bedroom mwẹ, e bedroom Pico, e bedroom Pico, ne ọ ma kpe vbe 1 year, ẹ khian mu wẹ a rrie. E bed Pico ni mẹ vbe mu wẹ la ọ, ya wa gua ye otọ. Zagha vbe agbọn. Ima na miẹn Gẹẹsi mu avbe dede hia fẹ ni rre ẹvbo na, I mu iran. I wẹ ne iran bleach mu avbe dede. Zagha babu mwẹ a de Pico, osa, osa. Ọ, ẹ wa gbọ ọmwa wa. Iran kpọmọ vbe rhie igho rre. Ya do agọlọ ọgẹdẹ rẹ gbe. How ẹ try? Pico, Pico. Ai. Pico, Pico. Baby, baby. Koyo. Egbe vbe vbo? Egbe wa ye se. Jesus. Pico. Pico. Njẹ kpa gbona. The picture, the picture. Oya. The picture. Ao, ebo abẹvbo ne iran do tọn nọ. Ebo do go tọn nọ na. Ọma, send me picture aye. Ẹgbokho, gu mwẹ wa rrie owa ne I ya mudia khian wẹ, ne u do mu bẹ. Ọga. Rrie owa ne u do ya tọn. Kajua. Kẹwẹ o. Kajua. Piccolo. Kajua. Ao, duma ne uwa vbe gie na gba ye. Customer interaction follow up. Customer interaction? Iya. Ọ na ye bọ wọ wẹ Pico. Pico. Ijọ. Ija. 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 Pico. Ọwọ ni mẹ wẹ mi bẹ da ye gha girlfriend mẹ Pico, mu Pico. Pico. Piccolo, vbene a hu emwi na yi, ọ i wa kpeyọ kpeyọ. Ẹvbo ebo ma yo, visa ma dẹghe evba o. Vbene a hu emwi na yi, ọkpẹ, ẹgẹ mwẹ ọ ghi ke otọ, ẹ ghi gue. Ne u ya bolo mwẹ ẹghẹ, ẹghẹ, ẹghẹ ya. Wẹ wa talọ, uwẹ wọ izia, mẹ ọ ma yan mwa. Zingbe. Deghẹ ne a zigbe la yi. Guọtọ mwẹ guan, yọn yan mwa. Wẹ guọtọ guan, u guẹ guan irẹn rre emwa nana. Egbe wa tọn gbe avbe ibiẹka fo na tẹ mwẹ. Ayọ taya. Ẹ vbe egbe. Eh? Emwa na Ebagua na do wọ ghẹ vbe ẹdẹrriọ. Ebagua, wọn Ebagua. Ọ ma giẹn. Mọ snap ẹ. Okay, vbe na miẹn ẹghọghọ mwẹ na, ọ i lọghọ na nian. Egbe wa vbe nọ, uwẹ vbe a le run, ọ ma easy. Uwẹ a le run. Emwi na hia na ru na. E because ẹ nia, e process a la vbọ, e process. Process. Emwi ne ọ sẹ egbe na, wa le first screening gberra nẹ. Emwi ne ọ sẹ egbe na, ọ passport. Passport. A do wẹ passport ne uwa, village passport, ọ i sẹ egbe na. Passport. Yes, now. Screening. Oh. They no be screening for village passport. You can understand. Make me understand na la wo wo gu me nia. Oh, understand. Am I understand? Am I understand? Baba ya wọ ni ẹ. Don't worry. Hey, Natas. Adisek. Natas. Yeah, yeah. Oh, yes, sir. Oh, yes, sir. Oh, yes, sir. Kojo. Village passport o wẹ ni. Ya mu. Ya ti wẹ. Iye wo wo na. My brother, bo khian. Aye o, sama ke bo khian ye na. My brother, ma easy. Oh, yes, sir. No, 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 we are in the process. Award nẹ ni, ọ ni rugbo bọ na process ẹ nẹ now. Ah, ọ ni wa, the thing is fast going. The process fast going. Ima, ọ ni ma wẹ passport na vbe the girls nẹ ma ke. Wo ma vbe wẹ passport? No, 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 you won't understand. We can understand. The process na lawọ. I want get three types of passports. I mean, I'm international passport. A do miẹn local passport. Then a do miẹn village passport. A village passport ni, ẹ ma ru ni ana. That village passport is 400 naira for eight copies. Ma na do ghe wẹ, no, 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 this is our village people. Ni ma reduce ẹ, ma na do reduce ẹ to 350 naira. Ẹ ma ya wẹ the village passport ni a. Ma true vbọ ni nẹ, then a do ya wẹ, wẹ ghẹ Ikpoba Ọkha local government. Under Ikpoba Ọkha ma je na. Ikpoba Ọkha local government, ma do ya wẹ local, a local nọ rrọọ. That local passport, a do ya wẹ the local passport ni a. Then a do international passport ni, ọtẹn khian wọ ni. Wẹ ma understand, ọ si ẹ. No easy nọ tuẹn ma je nia. Sokpan ni mẹ ghe, mẹ ka viọ gie ọtẹn mwẹ vbe ẹdẹrriọ ni. Iran ma wa vbe ne uwẹ wa talọ na, local, medium, nene emwi, nene emwi na. Ah, de ko wẹ na viọ avbe ni gie ọtẹn. Ẹ do na viọ na. Now, when I do na viọ ni na, this is the village, I lay the process now. Even last year sef, ma wa tell me viọ five girls, the president of China, Chow Yun-fat. President of China ni. Ma do one. No, rakpinu hu ye kegbu. Really? Ana wẹ ne ma viọ five girls ni, eri ma ya process ẹ ma vbe ọtẹn mwẹ. Ma na ka wẹ village passport, ana do wẹ local. Ma i wẹ hia nẹ, iran gbe ya heli ma sef. Ana wẹ iran do mu China gbọ ye ẹvbo ima na. Ọ sẹ ne ma na, ọ da gu ediọn ni na tama wẹ dẹrẹ wẹ, a guọghọ ẹgbo nọ rrọọ. Evba ni ọ do mu China gbọ yi na. Yes now. That's the problem now. Ọ ma vbene ọ rhirhi a ye ẹ. Ọ wa na vbe do khian vbe. U tuabọ yọ, because ọtẹn mwẹ ni, ohu asọn a muẹn nẹ, ẹbẹ bọ tie ne ọ ma vbe. Ẹ na, ọ vbe do a tie ẹbọ ne uwa ghẹ ni. So, u tuabọ yọ. Tama wẹ ne ọ wa zin egbe, we are trying to process the procession. 80% loading ọ ye na. Wẹ worry ah, ma vbe ọtẹn mwẹ, we are capable of doing all those things. So, my brother, wẹ zin egbe. But meanwhile, tuabọ yọ. Make it, there's no problem. Local medium passport wẹ na, u tuabọ yọ. Ah, ma wẹ worry, that was small thing na. So, do sẹ ghe ne ọtẹn mwẹ a ya za wo khian like ẹ. Ẹ worry, ẹ worry. Ẹhẹn, wa sẹ tie ọna vbọ yi? Ẹdẹki. Ẹdẹki. A wa lu eni wẹ ni. Now, this is passport day. Ẹdẹ ne ma snap. Ẹdẹ rriọ a wa emwi na ye table. A snap wẹ na, a ka wẹ village passport nọ. That's the first process. A gha wẹ the village passport. A do wẹ, a do a rrie local government, a do ya sign, a wẹ local government passport. Wa wẹ si. A wẹ ọghe local government ni nẹ. Because ha. Yes. A wẹ ọghe local government ni, a do wẹ international passport. International passport ni international. A wẹ international passport ni, ọ ni wẹ sẹ wẹ ebo nẹ nia. Gele. Yes, ma'am. Hey, baba, baba. Come here, you crazy. Mama, now, a tu dẹghe ọ wẹ. Dẹghe. Vbene ọ je na nia. Wẹ understand ẹ na? I understand. All right. Vbene ọ je na nia, u dẹghe table na na, u dẹghe vbene ọ je na. All right. A ja wẹ vẹn bọ. Nanu wa, nanu wa. Nanu, nanu. Okay. Ẹhẹn, u dẹghe vbene ọ ya mu ẹ. Dẹghe. Ba, ọ ma easy. Vbene table na je na, a ja wẹ vẹn bọ. Ah, you understand? Ah, wẹ ọnọ ma na viọ, ǹjẹ́ wẹ bu iran ilẹ a? Ilẹ o, ilẹ ne ti vẹ bọ. Go home now, go home. Ma na vẹ ọnọ Lucia. Go home now. U gha vẹ ọna sẹ odọ. U bẹ table ne uwa mina mi, table na wa khu. Unu gu ẹguan na. No, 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 why you move me go? Is it because I want Consider, consider, si a mu ẹ. A mu ẹ. All right, your boy table now. Your boy. Yes. Nu do lẹ wa sẹ wẹ ebo nẹ. Ilẹ o, mẹ vbe miẹn kene na snap, na vẹ bọ vbe khian snap passport. Tell me, repeat after me. Repeat after me. I swear by this cross on this table. I swear by this cross of table. Wẹ. Ya wẹ ni, ya sẹ wẹ ebo nẹ, na wẹ ni lẹ. Wa sẹ wẹ ebo. Wa sẹ wẹ ebo nẹ, na wẹ ni lẹ. Wa sẹ wẹ ebo nẹ, na wẹ ni lẹ. Wa sẹ wẹ ebo nẹ, na wẹ ni lẹ. Ah, wẹ ta ebo. Ọ dọlẹ vbe taba. Ah, abo ni vbe rhie vbe ekọ wa. Gbọmọ. Ẹ o. Wẹ rhie ọna ivbo rre. Dabu ga, a gbọ rhie ẹvbo ebo. Wọ yan winna na. Egbe ma gbọ mwẹ nẹ. Wọ rhie ẹvbo ebo. Wẹ mu Piccolo, ah. Ya ta ẹse, ya ta ẹse, ya ta ẹse. I mu egbe nẹ, I mu egbe nẹ. Oya, gu mwẹ ta. Skin vbe ru emwa nẹ. Eh? U gha wa le, u wa hin mu. Ọ ma gẹ. I wa hin mu, I mu egbe ya viọ. Wa ya fian ru. Ẹhẹn. Wa wẹ ne u lẹ, wa sẹ ẹvbo ebo nẹ. Wa wẹ ne u lẹ, wa sẹ ẹvbo ebo nẹ. Wa wẹ ne u sẹ ẹvbo ebo nẹ, u na lẹ. Wa wẹ ne u sẹ ẹvbo ebo, u na lẹ. Okay. Ya wẹ ne I sẹ ẹvbo ebo nẹ, I na lẹ. Ya wẹ ne I sẹ ẹvbo ebo nẹ, I na lẹ. Ne u de eva ẹvbo a. Ne u de eva ẹvbo a. Good. Ẹhẹn. Igẹ na. Ọtiẹn. U gha wa lẹ, ebo a wa mu wẹ, eni skin wẹ ru emwa na nẹ, iran wa ya drop wẹ do Uruku. Eh? Ivbi do Uruku a mu wẹ. Uni a ghi iran wa la wẹ, wa wa la do. Ma ọni a mu mẹ la. Ma ọni a mu ẹ. Okay. Ne I de eva ẹvbo a. Ne I de eva ẹvbo a. Iran ta nẹ. Ọfo nẹ. Yes. Ọ wẹ sẹ o. Hey, my easy. My brother. Ọ wẹ sẹ o. Ndi ariowa. Ah, wẹ mu picture. Ẹbọ kpa wẹ ẹbọ. Hey. Ọlọgha kere ye Ogogo masala. Eya, tota ne u mu ye kẹkẹ wa. Ah, ah. Ni tota mu ye kẹkẹ bọ. Wọ mọ ya. Ah, egbe ma, egbe mi ọkhan na ma wọ mẹ. Nana ju wẹ suẹn nọ a. Wa wẹ sẹ. Sofa ni sẹ wẹ bu. Ah. Ni sẹ wẹ bu. Ni sẹ wẹ bu. Ah! Ọ vbe kẹ mẹ. Ah, ah. Ude ovbi ọmọ. Ọ tie wẹ wipe my blood. Wipe my blood. Ẹ tie wẹ ye mẹ. Gbagbe nọ rre wa na. Ya ni tomato. Ọmọ, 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 sofa ni sẹ wẹ bu, wa gu mwẹ sẹ wẹ bu. Oya, wo bọ vbe ana. Wa gu mwẹ sẹ UK. Wo bọ vbe na fly. Ni a make na ghe tua le play la o. Okay, we see. Ọni fly. Ah, ẹ ri ẹmwẹ dọ wọn ji wa. Ọ ma wo na mu o. Wa gbọ. I gha dẹgbe kpaegbe. Eh? I gha dẹgbe kpaegbe. Okay, ni wẹ, ni wẹ. Oh. As you have a one na re kyo ma we ba ya. O ma nu ja we bona. Wo bọ vbe ana. We na ki mo kun ẹ. What? Titanic. Titanic photo. Oh God. A ma mu na bẹ. Muẹ, muẹ, muẹ. A ma mu na bẹ. A ma mu na bẹ. Iya! Okay, muẹ nẹ. Wọ́n ní pẹ́pà yọ. Muẹ nẹ. Wọ́n ní pẹ́pà yọ. Come. Passport yìí lọ na mu. Ọsẹ, ọsẹ. Okay, we are. Ẹhẹn, vbene u vẹn bọ nẹ na. Very good. Well, ọna level, ọna wa easy. Iyẹn ọkpa ẹre na operate DMM na. Yes, yes, yes. Ẹ lọ ke bọ ma ra ẹ. Akọn ya sunu yi. Iran te rebuff wẹ. Iko. Sikada mẹ ke fẹ kaba ẹ. DMM. DMM. Ọ vbe vbene uwẹ ya talọ ẹban ne film ne ọ rre uwẹ ọ rria. Ẹhẹn. A vbe wa kpọnmwẹ otọ. Tota evba, tota evba, tota evba. I, ekui. Ẹ kina rẹ na hin fo nẹ. Ẹhẹn. Give me white background. Okay, okay. White background abi blue background? Ai. Iye mwẹ. Wo mọ vbe ana? Fly away, fly away. Ai, mudia. Wo bọ vbe ana? Ya mẹ kina ya ghe plane khian la. Yes. Ẹhẹn. Sẹsi ẹse. Okay. Ẹko. Ọ flat abi nọ digba nọ. Ah, wa ye gbọ. U gha dẹgbe da bọ yi. Ọ wa sẹ bọ vbe fua bọ a. Okọ. Okọ. Ọ wa ye na egilẹ. Ọ egilẹ nọ nọ. Ipa ẹko. Ọ ke bọ vbe yin picture ghi clear. Ọmọ wa wet. The wet tissue. Wa show your face of the. Wa like it. No, okay. Wet. Ana wet. Gbagbe amu. Gbagbe. Gbagbe. Ebo awa like picture na we. Amu. The camera na ghi show say de ni yẹn mu na. Do yo boya, e party ni mu yu wo, yo boya sua wo bọ kpa ni a ma ghi de. Ah. Ọjọ́ na mi na mo na mu se. Ẹ gele wẹ mu du wẹ re. E pad ọre uwẹ. Iye, iye. Yobọ ma mẹ bẹ, I khama wẹ rhie obọ, rhie obọ, u ye mu ẹyọ. Mẹ te wẹ gilẹ nọ. Wa do mu ẹmwẹ na ria. Ohọ wa vuọn sẹ vberriọ. Wa gui na, mẹ ma mẹ gi ye obọ ya. Baba de ke hu ẹmwẹ dan. Tama ẹvbo ne ọ de vbe ẹre. Ọ de vbe ẹre. Evbare. For forgiveness. Ya dẹrẹ emwi ya. Sẹtin. My dear. Ah. Jesus. For forgiveness. Biko. Agbaki wẹ na. Ya miẹn kpui. Wẹ yẹn deba mẹ a rre evbare nian. Ewu wẹ yẹn deba mẹ a rre evbare, yẹn wa gbẹki obọ ni. Ẹ ya kan camera na. Kan nene picture ban yẹn wa mọ. Gbogbo kere na wa zẹ uwẹ. Ọ wa gbẹki tripod na. Okay. Okay. E ma te vẹ bọ. Ii, ọ ghẹ bọ. Ọ wẹ vbe lunu ba. Imẹ wa mu imẹ. Ah, ma stop ẹ nene odẹ na, ma ghi vẹ bọ. Aye. Ma stop ẹ nene odẹ. I ma mu eba gore. Ọ ghi mẹ na fian gbe. Waya. Mommy, mommy. Come on, me. Wọ tuẹ nẹ kube nọ ya rre sia. I tuẹ o. Mommy ma tuẹ wẹ a. I tuẹ nian. Wa i wọ na ẹ? Wa do ta mommy. Ọ ye wo mu egbe ke o. Oko wa do wẹ ne ma ya do nẹ. Ide mommy, ẹ gui delay wẹ. Eo. Give me. Give her the white background. Then I white background. Make it white background if I wear. Then me say na o ja me we white background. Ma ja me we white background here. Oh, okay, I'm. Wọn na mu. Ọ wa clear. Mummy, ọ de ya gbe. Ọ wa de ya. Ni gbagbe. Gbagbe. Ọ clear gbe. Ọghe America wa na hin na. Ọ gbe. U khian understand it, mama wẹ. Madam, wa mose o. Wẹ i gu mẹ ọ ma ladian. Eh? Iwu wẹ i gu mẹ ọghọ ma ladian. Emi zighe mi kiji mẹ yi. Ya tama uwa vbe gi mu agbe kian. Ah, ọ la, ọ la, ọ la. Mommy is good. Ọ ladian o. Wẹ se. Wẹ woman na rre, wẹ ọkpa ya la dẹdẹ. Mẹ rhie do vbe akhuẹ. Wẹ mẹ, wọn tuẹn ni kherhe khin, ne ya miẹn emwi ne I ghẹ miẹn. Erriọ wẹ dia. Ah, wẹ ma mu ẹn na, wẹ mu ẹn wẹ vbe na fi ọpete DMM yẹ. Ẹgẹ ọ gha khian kua, ọ gha khian kua. Ọ ma mu. Ọ gha khian kua, iro, iro. Oko. Ẹgẹ khian kua. Òun na na kan wẹ ya wẹ vbọ. My brother. Ọjọ ne okhuo ni a rhie akhama mama kie. A tama mama kie, wa ya tama ẹre. Wa ya tama ẹre. Da wa sẹ nene mwẹ, a wa sẹ, a wa call Justus, na tama Justus wẹ. Ne ọ mwẹ gbe ima wa. Iran ọkpa ma hia mu wẹ rre ima rrọọ. Ma wẹ rre ima rrọọ. Okay. Ike a rre ima. Mẹ, ya like owu mẹ mẹ. Ma wẹ rre ima rrọọ na sua. Mẹ mẹ di. I ma rẹn gbe wẹ mẹ ghe. Rhunmwuda vbene ọ je bọ ya pẹsi yan eba. Ẹ wa pẹsi, wa gbe yọ hu. Ọ sua. Ude na rrie ọghọ nẹ. Iwe ne ode na ya sọtọ, mẹ kede a mu igho rre. Ẹ ti mọ wa, no, no, I'm not scared. Samakue na, mẹ ma dede egbe mẹ nọ na. Samakue rre owa. Samakue. La, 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 na eki a ni si. Na eki e. Oge, ọ te vbene okhuo table mẹ before wẹ, irẹn mu iwinna obọ, I ma sẹtin wẹ because of you. Justus. I ka ma dede, ge vie, guess mẹ, wa miẹn guess viọ mẹ na. Ọ te vbe talọ. Justus, I know now. We calm down. We give me guan. Abeg, talk wetin you wan talk. Hey, calm down. Avbe guest ni nian, they are 95% ready. Wẹ ghe ta train iran, a train avbe guest na. Ẹvbo ebo iran rhie Ring Road. A wa train iran. Ne onisan iran kpọlọ gbe, wa kalọ kua vbọ. Yeah. Ne wan kpọlọ gbe, a kalọ kua vbọ. And emwi ne a ru na, ọ ma easy. Meaning wẹ avbe guest nọ de shape vbe uwa na. Iran rrọọ, ẹ te iran rrọọ, but a train iran, mẹ ma ka tama uwẹ. Mẹ vbe gie ọtẹn mwẹ na, ọ ya de orire, ọ ya de mwẹ sore na, ya ka vbe sẹ vbọ. Oh, calm down na, wa rhie kherhe ne ima. Samakue. Problem nọ rre evba ni now, ẹdẹ rẹ khama na wẹ, viọ mẹ urgent, wẹ 10, if I come, mighty me, wẹ hẹ wu miẹn viọ mẹ, I ya rhie ugba wẹ ya viọ gie ọtẹn mwẹ, ọ ma, mẹ rre ọ rhie igho mẹ mẹ. Iran ma nọ ya table mẹ. Ọ si mẹ wẹ. Samakue, ọ kẹ, iye rẹ na ya si akhuẹ nọ, u ma na miẹn guest viọ mẹ. Okay, ma fẹrẹ, ọtẹn mwẹ rre owa sẹ. No, no dey tell me that one. What kind of business be this now? I tama avbe guest na vbe dọrriọ. Ah, well, mona go back and wife, mona bleach. Ẹvbo ebo wa rrie na. They no just dey hear word. Eh? Which kind of village girls be this? If una let this business comot for my hand, if una let this business comot for my hand. Ah. Justus don vex. Justus don vex now. Eh? And this boy no dey quick dey vex. As he don vex now, na so he go come do now. This business go come spoil. Nata, Nata. Ẹ o, Nata. Ẹ o, vbene a khu iyẹn ogiẹghẹ ne u ya dọlọ. Vbene a khu iku ne a ma ku vbe owa, ne a ma ku vbe owa ne a ya ku vbe adesẹ kini. Iyẹn owiẹghẹ, vbe iran tie iyẹn owiẹghẹ. Ẹ o, lare. I tama ruẹ, rhunmwuda ne u na miẹn wẹẹ e Piccolo, emwi mwẹ rhiẹnrhiẹn mẹ ukpẹ. Ọ rhiẹnrhiẹn mẹ ukpẹ, amẹ ni, ọ rhiẹnrhiẹn. Ọ wẹ na ya bu Osama, ọtiọnrẹn. U na ya ye egbe ruẹ ya gbẹzẹ ba ni. Ah! I wẹ ne I khama ruẹ, okpia ne ọ ma gu okhuo guan, okhuo na ye egbe fia lasẹ. Ọ mu lẹ. Ọ mu lẹ nẹ, okiekie. Ẹki, gu nuẹn. Eni ekhue. Gu nuẹn, gu nuẹn, gu nuẹn. I wẹ ne u gu nuẹn. Egbe balọ nẹ. Ọ ye na. How you feel? Why you feel na? Emẹdi wẹ, my friend. U tie aro uwẹ ọkpa wa run top. Ọnii ne ọ ma ma nọ pillow gọ ni. Egbe balọ uwẹ na. Wẹ ghe ọtiọnrẹn ni, ọtiọnrẹn nọ din. Ọ ghi guy mẹ. Ọ na guy mẹ na, ọ sẹ egbe na balọ. Egbe balọ. Rhunmwuda mẹ ọ i ta ẹmwẹ ne ọ sẹ na. Shey you dey feel me? Ne I tama wẹ, imẹ i tama uwẹ na wẹ, uwẹ Piccolo wẹ, egbe ma gba nẹ, wẹ biẹ Na so e be na. Vbene ọ ya biẹ ku gọ ni, erriọ ya fi emwi ọmwa nọ. Ọgain, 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 a ku ọmọ mwẹ, ẹ i na wa họn. A nọ wa, I wa họn ẹvbo rere mwẹ. Ghẹ ne I tama wẹ, e Piccolo ne uwẹ ha ni wẹ, wẹ ọ ta ẹmwẹ ne ọ sẹ, na lie. E Piccolo, ọmwa ne ọ ta ẹmwẹ ne ọ sẹ. Do a jẹ wẹ bo, do khian jo, e Piccolo. E Piccolo ta ẹmwẹ ne ọ sẹ, Osama ku ọga na, yọ ẹnọ wan na. Ọ wa ma vberriọ. Yọ ta ẹmwẹ ne ọ sẹ. Ọ wa ma. A khian. Ya di with wẹ. Wa rre. Utulasẹ yan mwẹ. Wa rre, Jesu, akpọnọ wia. Utulasẹ yan mwẹ. Ọba lọ ẹwa. Wa zua. Eh? Wa i kha na. Ọ mwẹ okpotaki ne I wa mu. Iyo. Emwi ne ọ ma wa nọ, ne ọ favour ima eva. Ọkpẹ ni keghi wẹ. Ọkpẹ ni keghi wẹ. Wẹ vbe ghi mẹ, ya ghi ru wa fia ọfua, vbene a miẹn uma dẹghe mwẹ. Eh? Mẹ ma mose sẹ. Gie mwẹ, I ma mose sẹ. I mose. Ebo ekhin, ototọ evba ni ọ wa vbe fuafo. Eh? Mẹ ne u si wẹ na si miẹn, ne u na ya lele ọnii ne ọ ma ma isi ekhui. Ẹ totọ ọ khian wa vbe si vbene a gie ke airport. Ẹhẹn, ugbẹn vbe u lele ọtẹn mwẹ ghe Piccolo. Mẹ ghi sẹ uwẹ a? Emwi a wa ta vbe na, wa sẹ ọghe Piccolo a. Wa rhie ọghe Piccolo hin gie wa go far. Ẹmwẹ na ta na, ọ ma kẹ Piccolo. Ẹmwẹ ọghe na, ọ ghi ma vbe uwẹ wa nọ. Ọ ghi ma vbe wẹ, ogi wa mu guẹ. Ogi. Ogi ni, wẹ gha salọ nẹ, but ọ na dun nẹ, ọ na sun nẹ. I ya de pẹsi guẹ, u ya relax otọ. Ọni mẹ. U ya relax otọ. Iye, ye, uwẹ na wa wọ na, ọna ne uwẹ a wẹ avan na. E visa wẹ already nẹ. Nẹ dia, ẹ khian wẹ. Eni ya vbe ya vbe rre. Nẹ dia, mẹ khian wẹ visa uwẹ, uwẹ na di ni mẹ. Rhunmwuda, mẹ rẹn wẹ wa vbe Piccolo, ọ ba kugbe kugbe ya wẹ visa. Ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ nia, Piccolo. Ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ nia, emwi mẹ ta Piccolo. Piccolo ya wẹ emwi na, emwi mẹ wa tama Piccolo. Piccolo ya wẹ emwi nia. Ọni nọ wẹ, wẹ ọkpa mẹ ti wẹ. Ẹhẹn. I wẹ nẹ dia mẹ i wẹ visa uwẹ. Wẹ ọkpa mẹ ti wẹ. Why not? I khian wẹ nẹ nia. Ah, gia ya wẹ. I khian wẹ nẹ. Wa lele mwẹ. Ni la rre owa. I khian wẹ nẹ. I khian wẹ nẹ. Lele, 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 lele. Ẹẹn, ọna ne ẹki gha guan kia guan, vbene irẹn worry, ọ rhie aro ẹre, te uwa khẹ mwẹ dia. Bẹdẹ na, iran na vbe si igho. Piccolo. I do ya sunu ẹvbo dọ ya miẹn ọmwa eso. Wẹ fo nọ khian. Ya wa collect emwi eso. But ọvbokhan nọ ne u mu bed mwẹ, u ya rhie ẹre o. De nọ khin? Igba khian wẹ na. Na tama. Ẹ na. Ah, Piccolo. Vbe pẹn te na tama do gualọ vbe bed wẹ yi. Emwi ne ọ do gualọ, Jackie, vbe do gualọ. Ah, Piccolo. Uwu ma ya gu mu Jackie. Uwu ma ya gu mu Jackie. Ọ wẹ na rhie pẹn te ọvbokhan mwẹ wẹ, de nọ do gualọ vba ni. Iba he nọ, ina. Iye! Iye Piko, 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 I ka wẹ kpọlọ sẹ mwẹ, Piko. I ka wẹ kpọlọ sẹ mwẹ. U ya mẹ. Tugiẹgbe. Ah? Piko. Ya jẹ tuẹ. Piko. Epa. Ao. Piko. Ya jẹ tuẹ. Piko. Ya jẹ tuẹ. Iye Piko. Ya jẹ kọn, ya kọn a wa. Piko. I gha wa zọ obọ ne wa ọ. Piko. Mi ọ fi wẹ a. Piko. Mi ọ. The work so far, ọ khian ne vbe obọ. We are in the processes. Thank you. But it's unfortunate that eso, like Felix, Oborakpọ roro, Ọghẹnẹ roro tẹnriẹn. Mẹ wa ni khin. Ọ wẹ ma ready. Ah, pa wẹ. Ọ wẹ ma ready. Epa, u to ghe. U wa to ghe, vbene u wa zọ sẹ na, u wa gba dada. Epa, eta, eta. Will you keep quiet? No, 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 let her beat me. Beat me. Wẹ wa wọ mẹ. Uwẹ ma, uwẹ ma, uwẹ ma. Uwẹ ma, ẹrọ wa. Awọ nia. Don't worry, we will handle your issue. Yeah, wa do ẹ o. Ferguson. Ferguson Marathon. Marathon. Makoti. Yes, sir. Yes, ọ wẹ ready nẹ. Hey, wẹ se, sir. Wẹ se. Vbene ọ na je na, wẹ ya seated. Yes. Ring Road. Yes. New Lagos Road. Okay. No, no, ẹ rẹ ka. Oh, okay. Epa, sir. Ọwọ mẹ nian. Ọ wẹ na, ọ te lọghe ima bọ. Ikpoba local government chairman, Mister Kilo Best, ọmwa ghe. Ọ ke sign ẹre, ọ lọghe ua. De ẹzọ ne iran vbe Piko gui, ẹ sign ẹre. Ẹ, wa ma na mọgọ vbe nene ọ sign ẹre. Ọ ma rẹn Best Kilo, ọ sẹ vbe nọ, ọ sẹ vbe nọ. Ya! Ria wa! Wẹ tie ọghe mẹ pa. Ref! Vbene uwẹ ye ra kpini, ọ ma te nọ sign rhunmwuda emwi rhọkpa i rre uwẹ. Ẹzọ uwẹ ye ra kpini. Ẹ ta wẹ rọ. Uwẹ nọ khua. Okay, ẹ bẹghe ọ khian ru ọmwa ne ọ khua. Ẹhẹn. Emwi ma ru ni, uwẹ ye nọ ru. Te egbe ma wọ mwẹ tẹn mwẹ. Wẹ sign emwi na, wẹ Ikpoba ọkha chairman ye khin, Ikpoba ọkha chairman. Kilo Best, ọ ma ghe, ọ na vbe do rhie comrade. Epa, tie ọghe mẹ, ẹ ti ta lọ. Ọ wẹn ma kan vbe tie ọghe mẹ, ne u gu mwẹ ni ye. Ide mọ na foto ẹdẹ, wẹ na do black yẹ. I just, egbe ma do comment. Wa do si ẹ. Ẹdẹki. Mẹ nọ. A ru ọyuwa. Mẹ wa nọ, dọmọ sa, dọmọ, wẹ se. But ọ ma complete. Eh, na ne wa sun. Ọ ma complete. Keep it. Iran ni wẹ gbere mwa. Ọna wẹ ni fun. Avbe sign nọ nini. Ya te wẹ na rhie nuẹn. Wa gha khian kpa a na lu ọna. Yes. Ẹ ga la moto, ẹ ga wẹ rhọkpa. Ẹni wa ru mẹ, ọ wẹ gbegbe, ọ wẹ gbegbe. Epa mẹ nọ. Yo, pastor. Ọ na mẹ mẹ a. Ọ wẹ mẹ ready na. Ah? Ọ mẹ mẹ ready. Wa ma rẹn mwẹ. Uwa kue mianmian mwẹ. Mẹ vbe. Sokpan kpa ne uwa ya je vbe asọn na. Ah, mudia, mudia. Already now. Already now. Mẹ nẹ, I ga meeting. Mudia. Ẹ ya wa, wa mẹ, mẹ hẹ. Mẹ wa hẹ ku. Je mudia. Wa mẹ nẹ. Ọgọ mi wa viọ bẹẹ. Ao, wa viọ bẹẹ. Hey! Ọ wẹ ladian. Ẹ ko wa tọ gẹ. Wa tẹ vbe ghe uwa ko vbe ma ladian. First lady, first lady, first lady. Hey, Samakwe. Hey, just us. Samakwe. Just us. Just us. Go here. Why I just us now? Yes, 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 yes. Why I just us? Mẹ wẹ ebo na. Yo, ru wẹ, ọ khian ru wa rre. Yes now. Just us, wẹ a rrie owa. Samakwe, mọ te ka ru wẹ emwi ne ọ kan mwẹ wẹ ebo na. Uwẹ wẹ te ni kọ wẹ vbe kọ vbe dọrọ, I told you wẹ. Ah, wẹ mudia, wẹ a rrie owa. No, listen. Just us. Just us. Samakwe. Wẹ mudia, wẹ mudia ke ma wo ka ma de. Iwe do ka mu wa wẹ guest vania la wẹ ebo nẹ. Ya ye. Ije. Tota, viẹ vbe iyare. Ya de. Tota, tota, de nu, de nu, de nu, de. Ya de. De nu, de nu, mẹ. Wẹ ya. Wẹ ya kua. Wa wo mineral, mineral, mineral. Mudia. Mudia, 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 mudia. Mudia, mudia. Officer, officer. Officer. Na we win, na we win. Officer.